Nah, lah tu. Wah, ini jam 2 ya. Jua lah lai. Alun lah, tunggu lah. Kalau rame-rame lah, aku dah bali sawah lu, Aste. Bali sawah? Ya. Wah, sawah di ame lah bali. Sawah kan nak lumayan je dah koma ada jambu pun. Susah nak jua 20 ribu. Kau dah besar. Ah, 10. 10 deh, dai. Bagi-bagi tugas lo, Wak. Upiak lah japu dia. Cuci tu upiak, eh. Baru siap cuci baruan, nak tunggu lagi dah nak istirahat dah. Cuci tu siang tu upiak eh, cuci je. Kau kata, kau daun-daun tu laki-laki situ. Kami lah tu, jatuh-jatuh. Kau tu dah masiak tu dah. Rancak lah, cik, rancak lah buah kan. Tu dia buku dia lagi buah. Kau kan banyak nan merah-merah dah, saya jua tu mah. Oh, agak 2 meh, tapi cuci kau jua tadi. Ya, mangkonyo jua lah, lai. Ajo, lai. Tidak jua keturunan bisuak. Anjek se kini. Eh, panjek malah awak kan, panjek upan se lah. Sambuik je banyak. Banyak nah pitih dah tu. Ya, awak bos mangalah awak ka manjek. Kalau bos nak punya manjek. Baca coba upan se, murah se dah mau kecek dah, murah mancari pitih tu dek dah tu. Manjek. Tibo kawan dah salah-salangan pitih dek dah belum. Ya, baik, buat ni payah. Biaso je. Awak tu lagi kau tolong-nolong. Biaso je tu, bilo awak ka bali ameh bagai, ka bali sawah bagai dek dah. Ameh sama tu lah tu. Tambah aja nak tu, tambah lah. Turun gua, tanang, dah dapek ka 2 meh, dapek. Oh, iko lah padiah motor dia, dia. Terus aku saruk ko lah barari siko, ko dak banjak-anjakan doh. Eh, tu bah saruk tu pupuak tu mah. Yalah situ. Pupuak ko. Eh, saruk. Kau rasa tu lah busuk-busuk ka rumah. Kami lah dah. Den manyuci den lakang ni lah. Piriang banyak ni boleh lihat. Apa lah masak tu? Ha. Ayolah, tukang makan ni kau ya. Yo. Nunggu dia hidang lah suang eh, makan lah suang. Yo, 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 yo lah. Ambo cuci piriang talu ah. Eh, gulo abih ke dah? Hah? Gulo, gulo ka pambuek kopi dak ado doh. Pigi makan lah dulu. Pailah bali entah. Pailah bali dek dah, entah lu dah cuci ah.